će doći, ne znam. Ekipa, malo, slabo navijača, šta je ovo? Kako, pa je giga radni dan. Svaki radni dan, nemoj to, ja sam navikao da god dođe, vas ima više nek domaćina. Sad ste zakazali sajde svima, ako da se ne znam poznat. Idem malo tam kod deda, ga dira, pobeko je. Evo, 17 prije. Đoko, mori, Đoko. Deluje. Bravo. Jače deluje naše teše. Desno! Bravo! Evo ga, 1-0! Bravo! Bravo, momci! Karte je poskupilo na 300. Bravo, dečko! Zajebuj si, nisi vidjeli gol. Evo ga! Bravo, momci. Leđa, Đoli! Dobro je! Ajmo, Beli, skok! Skok! Direktno. Evo ga! Bravo. Mi smo podobijali na prijed. Šut! Pa šuti ga. Sad se svađaju, a Aj, Jaco!